Okulenda omvera pano ndi pa Nyasa VoiceBox, malo amene dziko la Malawi limapeza mpata kulankhulapo za kukhosi zokhudza ndale, kayendetsedwe ka dziko komanso kutsatidwa bwino kwa malamulo. Ndiye zambiri zikuchitika kuno ku Malawi pa nkhani za ndale makamaka ku Nyumba ya Malamulo. Kwa amene sitikudziwa, ku Nyumba ya Malamulo kuli malamulo oyendetsera nyumba ija amene amati mu chizungu standing orders. Ndipo ma standing orders amene wawa pali mbali yake imene manena kuti chipani chotsutsa boma chachikulu kwambiri chidzasankha mtsogoleri otsutsa boma ku Nyumba ya Malamulo. Patakali pano chipani chimene chili chochuluka ndi aphungu otsutsa boma ku Nyumba ya Malamulo ndi chipani cha Democratic Progressive Party motsogozedwa ndi Professor Arthur Peter Mutharika. Ndiye chipani ngati DPP chidaoneka kuti ndi chipani chachikulu kwambiri ku parliament, chinapatsidwa mwayi osankha mkulu otsutsa kapena kuti mkulu wa zipani zotsutsa boma ku Nyumba ya Malamulo. Ndipo amene adasankhidwa pa nthawi imeneyo anali olemekezeka Kondwani Nankhumwa. Ndiye monga tonse tikudziwa ku DPP kunachitika mchokocho pamene akuluakulu ena adathamangitsidwa ku chipaniko kamba kosasunga khalidwe, ndipo mmodzi mwa anthu amene anathamangitsidwa kumeneko ndi olemekezeka a Kondwani Nankhumwa. Ndipo izi zachitika chipani cha Democratic Progressive Party chinasankha olemekezeka a George Chaponda kuti alowe m'malo mwa a Kondwani Nankhumwa. Ndipo izi zikuoneka kuti sizinakhale bwino kapena kuti kuwasangalatsa a Kondwani Nankhumwa amene anapita ku khoti kukatenga chiletso kuti izi zisachitike. Ndiye lero kapena kuti dzulo taona kuti ku parliament pamene parliament imakonzekera kuti itsegulidwe kumakhala kumene kuchamati Parliamentary Business Committee imene imayenera kukumana parliament asanatsekulire. Ndipo mmodzi mwa anthu opezeka kumeneko amene okhala mkulu wa zipani zotsutsa boma. Ndipo izi zinachitikadi koma zinadabwitsa anthu pamene kunapezeka kuti onse a Kondwani Nankhumwa komanso a George Chaponda akafika pamalopo ngati mkulu wa zipani zotsutsa ku Nyumba ya Malamulo, zimene zinachititsa mpungwepungwe ndi kusamvana kuti kodi izi zikukhala bwanji. Ndiye mwachizolowezi anthu amakhala ndi maganizo osiyanasiyana ndiponso amalankhula ma platform osiyanasiyana pa social media, ndi amakhalanso ndi mwayi omafunsa kwa anthu ena amene amadziwa ndale kuno ku Malawi kuti kodi zikukhala bwanji. Ndi mmodzi mwa anthu amene anafunsidwa ndi akeni Msonda. Iwo wakuti anthu anafikira kuti kuwafunsa kuti kodi zikukhala bwanji kuti ku parliament ku dziko la Malawi kukhale kuti for the first time in Malawi's history we have purported or supposedly we have two leaders of opposition. Ndiye akeni Msonda akutsirapo ndemanga pa nkhani imene iwowo monga amadzitchula kuti ndikatswiri pa ndale kuno ku Malawi, zimenezo amadzitchula ndi iwowo koma kuti ndakatswiri kapenayi zimenezo mumadziwa ndi na Malawi, ndipo muchipangire chikalizo nokha kuti kodi akeni Msonda ndikatswiri pa ndale kapena yayi. Ife sitikuwuzani, tikukubweretserani zimene akeni Msonda akunena mu audio yawo ya lero. Ndi iwo akeni Msonda abweretsapo fundo imodzi imene akuti iwowo sikuti akukakamira kukhala ku chipani cha DPP kapena kuti Nankhumwa akukakamira udindo wa Leader of Opposition, koma akufuna kuonetsetsa kuti anthu akamakhala mu zipani ufulu wawo sukumaphwanyidwa, ndipo kuti malamulo oyendetsera chipanicho komanso malamulo akulu a dziko lino akutsatiridwa kuti pamawa ena asadzapeze mavuto amene a Kondwani Nankhumwa kapena iwo akeni Msonda akukumana nawo ku chipani cha DPP. Ndiye tikhalire limodzi pamene tikumvera audio ya akeni Msonda kuti akuti bwanji pa nkhani ya Nankhumwa kulimbana ndi chipani cha DPP pa udindo wa Leader of Opposition ku Nyumba ya Malamulo ya dziko lino la Malawi. Tikhalire limodzi. Amalawi anzanga ndatulutsa statement mchizungu imene ndikuyankha funso limene anthu ambiri akundiyimbira foni kufunsa kuti Msonda poti inuyo mkhaladi za ndale zimaziziwa za malamulo maziziwa makamaka ndi bungwe la think tank ili komanso ndinu Mkristo bado somaso pano komanso wa ndale ndi mlaliki ndale zimazipangapo, kodi chikuchitika ndi chani? Tamva kuti akuluakulu ena DPP anapita ku parliament abwenza panopo Leader of Opposition ndi Nankhumwabe, kuti chichitika nchani? Nde ndayesesa kuti ndifotokozere ndinene pano kuti ine sineneri wa Nankhumwa ayi, sineneriso wa tonse amene tinachosedwa ku DPP ayi, sitidasankhe mneneri Nankhumwa sanasankhenso mneneri wawo. Kompoti anthu akufunsa, media anso akufunsa, ine mkandifunsa sindimakhala chete yayi, chifukwa kakhala chete umakhala ngati kuvomereza ndi zimene zachitika. Maganizo anga ndipo amenewo ndi zomwe ziyeneka kukhalira. Awadi abwezedwa akuluakulu ena DPP wa madala timuwa abwezedwa ku parliament
iwo amafuna kuchita gate crash, amafuna alowe moziumiriza, ndipo tauze sanaone aona zenizeni ndipo avina sabasaba chifukwa kuchosedwa kumene anachichosa ife. It's unconstitutional, undemocratic, uncivilized and primitive political war imene iwo anaipanga of expelling people or firing NGC members who were legally elected at the convention. Tinene tivini sana ndipo sanati mumvesese sikuti tikukakamira, sikuti tikufuna kubweranso DPP ayi izo iwalani and nkhani sikuti ndi Nankhumwa. No, it's not about Honorable Kondwani Nankhumwa. It is in defense of the republic and political parties' constitutions. It is in defense of democracy. It is in defense of good governance, human rights and the rule of law. Tufuna kuteteza constitution ya dziko la Malawi, kuteteza ma constitution a Chipani, komanso kuteteza democracy. Tufuna titeteze good governance, tufuna titeteze maufulu anthu, komanso malamulo abwino. Ngati president wa Chipani angazuke lero ndikupanga kangaroo committee yawo ndikuchosa mu Chipani anthu amene anasankhidwa ku convention pofuna kukwanilisa zokufumba zawo pandale. Nchifukwa chani Chipani zimapita ku convention kukasankhana? Ndikunguta nthawi ndiye bora simapita so convention. Chipani simapita convention chifukwa timapita convention kuti anthu akasankhe atsogoleri, and anthu amene amakasankhidwa convention amasankhidwa moyimiridwa ndi anthu a Chipani pa grassroots. So ngati president nditi anthu ochepa atakhala pansi tikuganiza kuti atenti tichosa Msonda, tichosa Nankhumwa, chifukwa chofuna kukwanisa zofuna zopandale ndebora convention tisamapite Chipani samapite convention. Lero tikunena za APM ndi DPP kangaroo Central Executive Committee yawo mawa zomwezo achita MCP ndi president atu His Excellency Makathe Chakwera, mawa zomwezo atakuchita UTM ndi president wawo Right Honorable Saulos Chilima, zomwezo tu mawa atakuchita UDF ndi president wawo Honorable Lilian Patel. Zimene zachitikazi ku DPP ndi ifeyo afford zomwezo atakupanga ndi president wawo Enoch Kamzingeni Chihana, atakukhala pansi ndi anthu ochepa ndi ina circle yawo ndikupanga suspend kapena kupanga expel NGC members amene anasankhidwa ku convention. Pamene patundu pamene pali maganizo a Nankhumwa, which me as Ken Msonda I support it 100%. Ife ngati Malawi we have to stop this nonsensical at all cost. Zimene zozo tizisiye kuti titeteze constitution ya dziko, constitution ya Chipani, titeteze democracy, titeteze good governance, titeteze rule of law, titeteze human rights. Tikazisiyira lero mawo chomwecho chichitikaso ku Chipani kwinako. Ziko Honorable Ken Msonda, seasoned politician, a born again Christian, an evangelist. Shalom and Emmanuel.